Viewers, we are now going to show you Nal Sarovar Bird Sanctuary. Nal Sarovar is one of the largest shallow water lake located 64 kilometers towards west of Ahmedabad. Local people associated the name of the lake with Nal, the king who was known for his honesty and truthfulness. Another meaning of Nal indicates the presence of sea creek. Locally, Nal is used for canal-like protrusion of a creek of river. বন্ধুসকল আপোনালোকক এতিয়া দেখুৱাবলৈ লৈছোঁ নল সৰোবৰৰ পক্ষীকুলক নল সৰোবৰ পক্ষী অভয়াৰণ্য আহমেদাবাদৰ পৰা 64 কিলোমিটাৰ আঁতৰত আৰু নল ৰজাৰ নামেৰে এই সৰোবৰক নামাকৰণ কৰা হৈছে বুলি স্থানীয় লোকে কয় নল ৰজা সততাৰ বাবে জনপ্ৰিয় আছিল আৰু অন্য এটা সূত্ৰ অনুসৰি নল বা নলা সদৃশ পানী যোৱা স্থান বাবেও এই ঠাইক নল সৰোবৰ বুলি জনা যায় ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ চৰাই চিৰিকটি দেখিবলৈ পাওঁ আৰু কিছুমান পৰিভ্ৰমী চৰাইও ইয়াত আহে চৰাইৰ বিভিন্ন প্ৰজাতি যেনে ৱেকটেইল লেপৱাক হুইচলিং ডাক পাৰ্পল মোৰহেন ইত্যাদি বিভিন্ন ধৰণৰ চৰাই ইয়াত দেখিবলৈ পাওঁ ইন দিছ বাৰ্ড চেংচুৱাৰী ডিফাৰেণ্ট species of birds are commonly found as for example wagtail, lapwing, purple moorhen, cirrus crane, etc. এয়া হ'ল পাৰ্পল মোৰহেন বৈজ্ঞানিক নাম porphyrio. So this is purple moorhen and scientific name is porphyrio. এয়া হ'ল ব্লেক উইংড ষ্টিল আৰু বৈজ্ঞানিক নাম হ'ল হিমেণ্টোপাছ দিছ ইজ ব্লেক উইংড ষ্টিল সাইণ্টিফিক নেম ইজ হিমেণ্টোপাছ এয়া হ'ল মটচিলা ফ্লেভা বা য়েল্লো উইকটেইল মটচিলা ফ্লেভা হ'ল বৈজ্ঞানিক নাম দিছ ইজ মটচিলা ফ্লেভা সাইণ্টিফিক নেম of this bird and common name is yellow wagtail. This is Ardea alba, great egret. Ardea alba is scientific name. Great egret, বৈজ্ঞানিক নাম Ardea alba. এতিয়া বৈজ্ঞানিক নামৰ লগতে সাধাৰণভাৱে জনা নামবোৰো কৈ যাম আপোনালোকে চাব porphyrio purple moorhen, Indian robin Copsychus phalectus, yellow wagtail Motacilla flava,
This is Gadwell's anastriperia. This is yellow wagtail Maxilla flava. This is great egret Ardi alba. This is par-winged lapwing. This is black-winged stilt Hemantopus. Phalacrocorax fusicolis or cormorants. Anastomas hemiligerus African openbill. Thank you for being with me. ধন্যবাদ.